Leba agus Lóistín, bunithe a dhearscéal the landlady, Roald Dahl. Hai Billy Wafer an tránóna an tréan ó London go Bath. Tréanmháil a bhí an, agus bhí an ihe an sar a thric sé a cheann scríbe. Bhí an dhealach ag lonrú sa spéir gheall réaltach, ach bhí nimh san éir. Bhí an gaoth ina lean éire ar a grúna. Gabham pardún agat ar seisin leis an dheala ag an stáisiún tréanach, ach an bhfuil óstán réasúnta séir gar dún. Buin tríal as The Bell and Dragon ar san dheala, tá sé site 4,000 síos an bóthar. Seans go ligí siad isteach tú. Rug Billy ar a bhála agus a ré leis. Bhí seo an 1:00 sa chathair, agus ní raibh aithne aige ar aine an. Ach dúirt banaisteoir na hoifige go ráit a bhrá í. Fáil Lóistín na híthe ar seisin na Billy, agus nar atá tú saclathe bualasteach ag oifig an bhainaisteóra. Bhí Billy 7 milliún díos. Bhí cóta dúg orm éir, hata nua trilbí agus colí éadí nua. Bhí an saoil ar a hill aige. Thiúil sé go bríomhar. Bhí sé ag cleachtú bríomhar. Boghlaigh an cás le gach aine san oifig. Bhí na buit mhóra bríomhar. Bin an mana. Bí bríomhar, bí ráthúil. Tithe is mó a bhí le hais an mhóthar. Gach ceann le Porsche agus cúpla step ag an doras. Ba léir go raibh siad galanta lán den saoil. Ach bhí athrú ar an saoil. Déad sé a eicáil go raibh na tithe chéanna gioblach agus caite an peint ag bánú agus ag teitsim. Go tobann, tháinig sé é, teach néata soléir faoi lampas ráide. Bhí fógra an, Leba agus Lóistín. Stad sé agus go luis sé níos cóngarí. Bhí curtíní uine ar an uinneog go híos saoire. Bhí bhása de bláhanna measca ar an inneog. Suas leis agus dabhraigh sé isteach. Bhí tine bhrá ar lasú sa tealach. Brachar beag ina hallú ar an mata ó sa chóir amach. Bhí troscáil néata an agus piano, tullag, cathaoirithe irithe. Bhí paróid a gás. Bhí Billy sásta go maith, agus cheap sé go méo an teach iiriúnach. Cinnte go méo sé níos fearr ná The Bell and Dragon. Bhí sé a gás idir gáthóirle ar feadh nóiméad nó gó. Suas na stepanna leis faoi dhearú, agus leag sé méar ar chluigín an doras. D'oscail an doras ar an tart, agus bhí banatí an ag fáiltiú roimhe. Taras teach ar seise go ceanalta. Cheantaí sí an doras a oscailt ina iomlán. Taras teach. Tháinig mé an fógra sa bhuinneog ar seisin go drogalach, agus bhí mé cinnte go bhfuil seomra ar fáil. Tá sé réadart. Bhí sí meanústa, riana cada orthaí, súla canasta gealgaireach, cén fánach dagadú isteach ón bhuacht,
Búdas teach ag an siomra sete agus téú féin. Cad é an cías don ihe a ddíar Billy. Skilling agus bricfastas an áru. Má cheapatú gur amarcha é, Beidir go bhéidir leidú beg a Hortsteit. Bhfuilad óh den bricfasta. Tá si déir faoi láthair, agus gan óh thórthain leidú de Skilling deit. Tá sin go brá. Is fiú go mór de Skilling. Bhíon thar a bheith sásta fannacht. Go mbeidh, tarsteach. Bhí cuma an jazz hí. Bhain Billy a hata dé agus dhiúil sé isteach. Fág ar an rachadán é, agus tóirtí mé lámh deit le cóta. Ní raibh aon hata ná cóta ar an rachadán. Ní raibh scá báistí ná maidir siúlán. Tada. Ní léine eile agan an nacht ar siise, agus muid ag dul suas staire. Ní minic ag lacham cuairteoirí isteach san neadse agam. Tá sé beagán scapa a cheap Billy. Ach na cuma. De Skilling bhéh sé amaideach gan ghlachú leis an lóistan. Cheapas go mé bhfuil an torasóirí ag dhéirí fallachtat. Is feardat. Ach ní thuirim fáilte le duine ar bith atá ag leir fóistin ihe imeach. Bíam cuaramach sa bhéid sin má héigean tú mé. Táim ré lá agus ihe fáilte a thar raibhéine atá anraic agus béasach. Is pléisiúr dom an doras a oscailt do gine iiriúnach bhfuil tú féin. Bhí si ag scrúdú Billy ó bhain go bar a ré an ama. Nuair a thric siad an chéad urlár, dúirt sé go dtí féin an turlár sem. A ré líon an sin go dtí an dara urlár. Agus is duite an turlár seo ar fad. Seo dit de hiomra. Tásúil agam go deithníonn sé leat ar sé, ad is a bhí si ag lasú an talis. Siú mi beg teolaí a bhíán ar éan si. Lonraí an Green na maidine is teach an inneog. A Vicky Perkins. Perkins, nach ha? Ní ha. Weaver. Billy Weaver. Tá mé buíocht as cacrad a chur in ordom. Tá an áit hodlan le brírán nua. Bhí na héadí lepan síinte amach, airt ord ag a bar, lochar in echan na lepan. Is paráliam gur tháinig tú thugam mar sé. Bhí mé beagáinín imníoch nach mé í ar bí agam an ocht. Más féidir lam aon rud eile a dhéanú dit. Ná bíú imní ar bí ort fum. Thur Billy a bhála ar an chathaoir agus thosaí ó oscailt. Cad faoi sapéir? Táim ag ceapú ná fuirtú fiú scurid waidian. Níl ochras dá leid orm. Raithim mé a lí inis díreach mar tá lá fada ruam amórach. Bhí Billy sásta ina intin go raibh an teanbhain beagáinín scapa, ach níor chuir sin astó. Ba léir go gine chnásta fíal í. Beidir gur de jasca tragóide amach a Highland sa hagu nó le héid a bhí cear. Nuair a bhí gacrad ré aige agus a lámhan itse, thu sé sios staire agus isteach sa seomra sitse.
Ní ra banatí an, a bhí an tinine fós lasú sa tealach, agus an madra ina halú gan díagás. Nach raibh an tálam sesin is féin lóistin ó teolaí a áil. Bhí an clár leor ina lí ar a piano, agus scrí sé a anam agus a cheolú. Ní raibh ach gá anam eile sa leor, Christopher Mulholland ó Cardiff agus Gregory Temple ó Bristol. Nach at sin a swíne sé go taban. Christopher Mulholland. Tagan an tanam sin hugam. Cá háit a thula mé rive é. Bhuachal a bhí ar scoillam é neadar? Ní ha. Agus an tanam eile Gregory Temple. Bhúil an tanam sin cumhna éigeinte é. Bhí an bhean take isteach. Se ar siise, Bert Walrach sananta. Agus bhí téfata ar rádra ina lámh eici. Na henamachas sin ar sa bilí. Tá an dá anam sin ag rithleam. Táim cinnte gur thula mé hana iad. Nach aisteach an rud é. An ru cáil orthú an dóileat. Trapadóri nó Pelladóri. Cáilúil, ní dóilam é. Ach is cyfadlam go raibh sí dóiúil, ard, óg agus dathúil, mar réan le féin a dhearthan. Níl anam sa leor le gá bhliain nuas ar sa bilí. Ní bhíon mórán cuairteoirí agat. Is fíor mar a dúirt mé leat harmh, ní ghlacam le formhór nó naoine a íorann lóistin orm. Caithfidh mé a bheith cuaireamach I mahónaíonn seo éonar. Is iontach amach is amach é. Tá an dá anam sin ar mhórma hanga agam, ach ní féidir am teacht orthú. Is éad iad an dá anam. Cosúil le Dempsey and Tunney, Churchill and Roosevelt. Feach Mr. Wilkins ná bach leis. Tras na leat agus sí an aca leom ar an tolog. Tóirtí mé capán té agus brisca rih dul holiday. Mr. Weaver, Billy Weaver. Dói Mr. Weaver. Nach amateach an rod nach cyfyniam é. Is mar sin do gynne ag dul inis. Sí leat. Ní ceartid a bheith ag chur astaid féin. nó chur triblóideart féin. Bhí sé ina dheasú ag an piano, agus banatí ag útamáil thart leis na capáin. Táim cinnte gur thula mé na hainimnacha sin ins na nuachtáin. Smaoinúigh mé orthú gan bhfuil. Se, Mulholland. Bhín anam scoláire ó Eton a thu ag scileamhtóireacht agus a Jimmy gan tasc gan tuairisc. Banne, siúcra. Scoláire ó Eton ní dóilam é. Feach, tá gach rud ré, sí síos agus ó leat in achanna tine. Trasna le Billy agus hí sé le ciúis an tolig. Thir sé an té ar mhórbag taobh leis. Thir sé ar capán lena bhéal, agus rinne siise amhlaí. Bhí an bheirt ina dost ar feadh tamalín. Leor sí faoi dhearú. Christopher Mulholland. Bhí dúil mhór agus a té. Capán ar hapán gan stad. Hahan sé leat,
gan áras sa Billy, an fada ó Jimmy sé. Imi sé agus pucharí? No, tá sé an seo go fóil. Tá Gregory Temple an seo freisin. Tá siad an tríú lár an bheirt acu le chéile. Thur Billy an capán an mór de gomáil, agus stáin sé an bhean. Gár sí leis, agus thur sí lámh a glúin. Cén istú a ddír sí? 7 mbliana déag sé sin. Sarhai, is fuirfe. Bhí an is céanna ag Mulholland óg. Ní raibh sé chomh thar leat, agus ní raibh a thuid fiacla ó bán leatsa. Tá a thuid fiacla go hálinn, an bhfuil is sin agat. Maidir le Gregory Temple, bhí sé sin níos éasta, 8 mbliana is fiche, ach ní raibh an comisiún ní raibh smáil a chorp. Fuirfe, bhí chreachan nós snúa linmh. Dul Billy Bulgam eile agus dan sé lé. Lór sé faoi dhearú. An faróid sin, nuair a tháinig mé I dtús baile bhí mé den teoram go raibh sí beo. Ach tá sí stúáilte, agus tá sé déanta go halíonnta, cé a rinne mé féin, agus a thugtú faoi deara an madrín le cosna tine. Hín Billy a lámh amach hiag an madra. Ní raibh sé beo. Fuair agus marú, stúáilte. Bhí sé déanta go cumasach agus go críochniúil. Tú féin a rinne ar sé sin ag mullú na mrá os a cóir amach. Caithfidh go bhfuil an obair sin an deachar. Níl, is even no mé. Déanam eolaí le mo fataí go léir nuair a théann siad ar lína fíoranna. Capán eile? Ní bheith go raibh mé agat. Dara sé blas ag an ón té. Almóin chearú béidir. Níor thain sé go mór leis. Is mailam gur thortú de anam sa leor, má dhéanam dearmad ar tiglam léú sa leor. Eolaí an cás leis an mirt eile. Nach raibh daoine ar luistin agat ó shin le 3 bliana nuas. Déach sí man go gaiire ar a haidh. Ní raibh a thrí tasa a bháin. Bhí Billy ina thollú hena féin.